Ua li yog tias koj pom Yaj no ces pab hais rau Yaj thiab, yuav ua koj tsaug ntau tij laug. Ab, cas mas niam dab mas txiv twb pub sib tham ne, cas kuv ntau mas ib luaj ne, twb paub cas li, yuav cas nyob li os, khaws xwb no. Yaj, ob hnub kuv pais pem Maiv lawv, Maiv hais rau kuv tias cas koj tsis mus saib Maiv li lawm, tsis yog koj tu siab rau Maiv lawm los? Ob hnub Maiv niam thiab Maiv txiv lawv hais koj li ntawd es ntshe koj tu siab rau Maiv lawm. Es Maiv hais tias yog tias koj khoom thiab koj tsis ua dab tsi no ces muaj sij hawm no koj ho pais saib Maiv no. Kuv tsis tu siab, koj twb paub tias kuv tsis zoo, kuv zoo tsis tau mas niam dab mas txiv twb txiav pub mas ib sib tham los tsis ua li cas mas. Li mas, kuv tuaj qhia koj li ntawd xwb. Es tej hnub yog koj khoom thiab koj tsis ua dab tsi no koj ho mus saib nws thiab mus nrog nws hais lus. Tej zaum kuv xav tias nws twb nco nco koj thiab txog txij nws hais rau kuv li ntawd. Yog li ntawd na, kuv rov qab pais tsev lawm. Muaj sij hawm no tuaj cuag kuv zov ua si thiab. Yaj, koj twb tuaj los? Kuv xav tias ntshe koj tsis tuaj ntsib kuv ib zaug ntxiv li no. Maiv, kuv nco koj luaj li os. Yaj, cas kuv yuav nco koj luaj? Maiv, kuv los kuv nco koj ib yam thiab mas, tab sis mas koj niam thiab koj txiv nkawd twb tsis pub sib tham es kuv thiaj tias lawv tuaj cuag koj lawm xwb os, kuv los nco koj kawg li thiab. Yaj, wb pais zov tau lub tog tod es muaj dab tsi los wb mam li sib tham. Ua li mas. Mas kuv xav hais tias wb txoj kev hlub mus tsis tau ces ua siab tso mus, tas wb tham mus ntxiv los twb paub tias ua lub chaw mob siab rau wb xwb os. Nws tso tom siab phem, kuv txoj kev hlub thiab kuv txoj kev nco, nws muab hlub thiab nco koj kheev kawg. Es cas hnub no koj hais li koj rau kuv? Maiv, tsis yog tias kuv tsis hlub koj, kuv yuav hlub thiab nco koj xwb os. Tab sis mas thaum wb tham los koj niam thiab koj txiv lawv twb tsis pub wb sib yuav sib tau ces thaum tham los ua wb ob lub siab mob xwb es thov koj zam txim rau kuv. Yaj, es koj txawm yuav tso kuv tiag tiag los? Ob, kwv Yaj, koj tab tom txiav nees los? Es ob hnub ntawd kuv hais rau koj li ntawd koj puas tau pais pem Maiv lawm? Maiv nyob li cas lawm xwb na? Thiab ntawm neb ne, neb sib tham li cas xwb os? Koj puas tau xav thiab npaj siab tias yuav Maiv na? Hnub ib koj twb hais kuv ntawd ces kuv twb pais ntsib Maiv los, mas neb pab txiv twb pub sib tham ces kuv twb siab lawm. Ua los, kav liam ua ib siab me ntxhais, mam li nrhiav dua tus tshiab. Tej zaum tej tus ntawd ho tsis yog yus tus, kav liam mam li nrhiav dua. Es kav tsij ua hauj lwm os, kav tsij txiav koj txoj hauj lwm ua koj txoj nees kom tiav, es kav tsij tso rau hauv YouTube peb thiaj li tau saib os.